Opuszczamy rodzinną ziemię bytomską. Kierujemy się do stolicy Wielkopolski, nieoficjalnej światowej stolicy kartofla, znaczy Pyry, Poznań, Pyrkon. Co na Pyrkonie? Baby przebrane za chłopy, chłopy przebrane za baby, chłopy z ogonami, chłopy przebrane za postacie z chińskich bajek, postacie z chińskich bajek przebrane za chłopów i pierwsza taka długa Patrycji trasa autem. W Polsce. W Polsce. Jedźmy. Przekraczamy most na Odrze i przejeżdżamy taki oto fikuśny most. Pierwszy raz go widzę. Bardzo ciekawy. Fajnie to wygląda. No, a gdzie ta Odra? Płynie tam. A, coś tam płynie. Za nami już 200 km. Jeszcze 170. Coś takiego. Jadymy. Jakby ktoś kiedyś z Was jechał do Poznania i kierował się na Rossmana na ulicy Jana Henryka Dąbrowskiego, to ostrzegam Was, że jest też Rossmann na ulicy Jana Henryka Dąbrowskiego. Nie, bo to nie dałeś na Rossmann, tylko dokładnie na ten adres. Dobra! W każdym razie zamiast do Poznania żeśmy wjechali do Lubonia. Bardzo mi się spodobał, ale już wyjeżdżamy. Przed nami słynny chlebak, pan, który zapomniał wyłączyć kierunkowskaz. I tak jedzie już, jedzie. I hala targów poznańskich, co oznacza jawnie, że jesteśmy. Wspaniałe miasto Poznań, pan Wolfeo i proszę Państwa, niesamowita ciekawostka architektoniczna. W Poznaniu mają takie chodniki, tak zwane Charlottenburger Platten, jak w Bytomiu. Tak porządnie Niemcy układali. O! Dzisiaj, proszę Państwa, jak na piątek, dzisiaj przy takim leniwym, piątkowym popołudniu, wieczorze w Poznaniu wyszedłem tylko odebrać akredytację i główne, że tak powiem, atrakcje tego, co jest na Pyrkonie, nagram jutro przy sobocie, bo będzie to co dzisiaj i więcej. Ale skierowaliśmy się tutaj z ekipą na rynek bytomski. Skierowaliśmy się na rynek poznański celem dokonania porównania, które miasto jest więcej rozwalone, proszę Państwa. Czy bardziej rozkopany jest Bytom, czy bardziej rozkopany jest Poznań? Sprawdźmy to. No i tu kiedyś, jak jeszcze byłem parę lat temu, to tutaj był rynek poznański. Teraz jedno wielkie, jak to mówią, a przy okazji odbywa się wiec pana Donalda Tuska. Tutaj jak widać zwolennicy Unii Europejskiej już się kierują. Tam widać, tam pan Tusk przemawia. No i co? No ludzie na internecie mówili, że rozwalone, że tego, a nie, no co, no nie ma tak. Jest tutaj podany nawet termin realizacji końca, 3. kwartał i to uwaga, 2023. Zapamiętajcie, zweryfikujemy to. Z rozrzewnieniem można powspominać czasy, kiedy można tu było przejść chodnikiem, a pamiętam zdjęcia przy fontannie, tu się spacerowało, podziwiało, tętniło to życiem. Tak jak to mówiłem na Piekarskiej w Bytomiu, pewne niedociągnięcia jeszcze są. Tu jeszcze jakiś czas temu pod tą fontanną, szkoda gadać. Tutaj pomimo, że piątek wieczór, to widzicie, no robota, proszę Państwa, robota w re, nie no, kopara jeździ, Pyrkon Pyrkonem, proszę Państwa, ale no tak. Iś. Pimpek poznański. Dziś przy sobocie, po spokojnej nocy, gdzie oczywiście nie spożywaliśmy żadnych napoi wyskokowych, bardzo było grzecznie. Idziemy obejrzeć, co tam krótko, tematycznie zobaczymy. No to proszę Państwa, jesteśmy w środku i teraz tak, krótko i na temat. Może być to ciężko merytorycznie ogarnąć, co się tu wyczynia. Wpiąłem się na sam szczyt. O, powiem Wam, atmosfera jest, tu się unoszą feromony w powietrzu. No i tak to wygląda, a już w zasadzie najważniejsze Wam pokazałem. Tu proszę, jaki fajny pan wojownik. Tu po raz kolejny prośba do Was, proszę Państwa, możecie w komentarzach pisać pod spodem, co ja Wam pokazuję, bo ja nie mam pojęcia. Na przykład to, z czego to? Takie o. Mamy
Proszę bardzo, tu jakaś taka pani w błękicie. Ja nic nie wiem, ja tu nie poznaję nic. Ja nie oglądam żadnych bajek, żadnych filmów, ja nie gram w ogóle w żadne gry. Ej, idź go, pociągnij za ogon. No idź, weź. Sesjo fotograficzno. Tu już kolejne dziewczyny stoją w kolejce. Normalna moda poznańska, codzienna. Tak tu ludzie chodzą, tak się tu noszą. O, dochtur, ale nie miód. Jezu ludzie, boję tam złazić na dół, tam jest gęsto. Tu kolega nie da radek, ale jakiś taki łysy. Rycerze prosto spod Grunwaldu. Co to się tam dzieje, Pati? Głowa w lodówce, tak? No zobaczmy. No rzeczywiście. Głowa w lodówce. Wszystko tu znajdziecie, na co byście mieli ochotę. Pikachu, proszę, Jody, Spidermany, Soniki naturalnych rozmiarów. A tu co za literatura? Mam nadzieję, nie zbanują za to. Stilhan Granate. Rzeczywiście, fajne repliki ASG dla miłośników strzelania. Wszelkich wzortów, proszę. Ale jaka tam diablica z cycorami. Diablica z cycorami, diabeł. Tu krasnoludy. No i tu, proszę Państwa, stężenie chińskich bajek na metr kwadratowy aż trzeszczy. Kuchenna gorączka. Czerwona planeta. To coś o komunizmie. Tutaj odzież, prawda, odważna dla Waszych partnerek. Możecie żonie, dziewczynie, przyszłej dziewczynie, o takie jakieś fajne, proszę, o. No kurde, elegancko. Tu prezent dla dziewczyny, narzeczonej, dla mamy. Ej, 300 zł. Tu pani sobie zaraz przydepnie ogona. Tu coś dla fanów puzelków. A tu jakie fajne wiedźmińskie, Diablo, Ja je chcę. wszystkie sorta, o takie mamy. Tu prawdziwy Batman, prosto z Gotham. Tu stoi, to jest Patrycja po przebudzeniu. To ty dzisiaj jak wstałeś. Tu Patrycja mówi, że dla mnie poduszka fajna. Nie wiem, ale ta z facetem. No tak. No. Ale tą bym znowu Kulinaria azjatyckie. wzięła. Ona była dobra. Trzeba by coś może kupić. Biera. O, tam pierwsza to jest podobizna Patrycji. Odwal się ode mnie. Potężny Joda. A tam ogór i Pozostali normalnie wybierają swoje pola ruchu, gdyż ich trzęsienie ziemi nie dotyczyło. I mamy Syru. uwaga, trójeczkę, czyli zapraszam panią na różowe pole. banany. Powiedziałbym, że trochę luftu świeżego, ale paruwa jak byk. Temperatura rośnie, alkohol wczoraj spożyty przez uczestników zaczyna być wyrzucany z organizmu. Tu może być duże zagrożenie pożarowe. Mówi się, że każdy dźwiga swój krzyż. Rzeczywiście. No i tu co? Chillera, leżaczki. No i pięknie. Tylko przydałoby się jakiś, prawda, zimny trunek. Kolejny raz, tak jak i rok temu, no nie zazdroszczę ludzi, którzy tu są obleczeni w te grube kostiumy. Oni się tam mogą parzyć. Tutaj troszkę bardziej ludzka atmosfera. Można pooddychać i można przyjść pograć sobie w grę planszową. No tu zaś na odmianę gorko. Kim byłbym, jakbym nie wlazł po tych schodach i nie zrobił co roku nagrania z góry. Tylko że w tym roku schody nie działają i trzeba samemu włazić. No, wydaje mi się, że przy sobocie jest trochę mniej ludzi jak rok temu, przynajmniej w tym miejscu. Jest i coś dla fanów motoryzacji i tak zwanych czterech kółek. Można, proszę, chłopak z dziewczyną, dziewczyna z dziewczyną, chłopak z chłopakiem sprać się w mortalu. Tu jakaś prelekcja i tu jakaś Patrycja. Proszę Państwa, pałka się przegła. Trzeba iść na piwo. No. Lejowy, ale i tak sobie patrzymy kotem. Ja patrzę, o. Przyjechał kolega aż z Sosnowca. Nasz ulubiony gatunek muzyczny. Tak. To jest miks
Tu panie, tu Gwiezdne Wojny, tu wojocy, Ruscy, niemieccy, ludzie. I klimatycznie, proszę Państwa, nie wygląda to dobrze. Może coś być. Klimaty dalekowschodnie. Azja, Japonia. Jest Lego. No. Super zabawka z dzieciństwa. Pierwsze. Tak jest. Uniqlo. Ich było kilka edycji różnych. No, to już są nowsze jakieś, ale te były pierwsze chyba. I tutaj giga złożony z kilku. Byli czasy. Rakieta. Jest nawet pies jakiś taki dziwny. Tu coś zaś dla fanów Gwiezdnych Wojen, czyli dla mnie. Transformery. Transformery? A, to są z tego... Batmany i RPG. Nie dotykać. Gryzie. Proszę, jaki ładny alienik, piękny. Givery, proszę Państwa, z rozmaitych gier. A nie, to są z Halo givery. To akurat poznaję, bo grałem. Tu hełmy, fallouty, uzbrojenie. Tu piękne zestawienie. Janusz i Jason. Patrz, Kamil, pierwszy zamek z Lego. 78 rok. To moja mama miała 8 lat. Multi-uniwersum. Ale się ktoś narobił. Ale ktoś musi mieć dużo czasu. Proszę, tu to się dopiero ktoś narobił. To jest prawdziwy fan Gwiezdnych Wojen. Jak ja. Daria by chciała podotykać. Tu bardzo duże zbiegowisko ludzi, ale niestety zaczyna padać deszcz. Żeby zobaczyć pierwszy występ? Proszę, nawet pochuśtać się można. Tu zaś jakiś performance artystyczny. Stand-up. No tego tu kojarzę, to jest ten. No, z Harry'ego Pottera. Dobra, mnie gdzieś jeszcze nie było, chyba tam. A tutaj z tego co widzę, strefa gastronomiczna. Oj, tutaj mieszają się setki różnych woni. Ja wychodzę. Oho, i znowu, co tu skandują? Czyżby była to kontynuacja wiecu Donalda Tuska? Całkiem możliwe, ale chyba nie. A, tutaj są stroje, można sobie przymierzyć, można być może nawet kupić, tu się można wykąpać, tu jakieś, prawda, pędzą, trunki. Sardas. Wszędzie ten sardas. Taki retro zakątek. Matko Boska, Karol Marx. Tu się coś się tu dzieje. Jakiś... Ktoś tu... Sekciarze ananasowi. Okazało się, tu jest jeszcze jedna hala z takim zamkiem, do którego się włazi, no i próbuje się wyjść. Myśmy z Patrycją chcieli wejść, ale okazało się, że jest tyle ludzi w kolejce. Taki temat. I takim romantycznym zachodem słońca, proszę Państwa, sobota wystarczy. Tu się w tym Poznaniu dzieją bardzo interesujące rzeczy. Od strony kibicowskiej jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Proszę Państwa, Poznań, 2 w nocy, idzie człowiek placem nomen omen wolności, a tu ludzie tańcują bez muzyki. Niedziela, drodzy Państwo, wspaniale słoneczna. I już tak, no już pewne zmęczenie maluje się delikatnie na twarzach. Tu muszę się pochwalić. Od Patrycji dostałem prezent. Wspaniała pamiątka z Pyrkonu. I jedziemy na termę. Na basen. Proszę Państwa, co za sytuacja. Marsz w Poznaniu opóźnił nas o
pół godziny, kupę czasu, źli, zmęczeni, zdenerwowani. Tu pan Piotr to już w ogóle wychodzi z siebie. Musieliśmy wziąć Bolta, żeby tu dojechać, rowery, hulajnogi, ale... 100 noga to mało. To mało powiedziane, ale termy maltańskie. Niestety nagrań zmoczenia dupy nie będzie, bo nie wolno. O, a tu proszę, co się okazuje, nie tylko kolejka Bytom, miasteczko śląskie, ale tu też mają atrakcje. Wrażenia po basenie poznańskim. Bardzo dziwny basen. Scysja z cygańskim dzieckiem, które powiedziało, że je popycham. Weszliśmy do babskiej szatni. 2 poziomy kas. Innymi się wchodzi, innymi się wychodzi. Ludzie to... Tak się kończy wielka poznańska epopeja. Pod wspaniałym starym browarem idziemy zjeść w końcu coś tradycyjnie poznańskiego, innego od kepsa, które były na marginesie również bardzo dobre. Jak Poznań, to musi być pyra. No, proszę Państwa, teraz to mogę poczuć, że byłem w Poznaniu. Są pyry, każda inkszego sorta, tylko tutaj jest oryginał. Wystarczy tego. Wspaniałe, gościnne, atrakcyjne miasto, ale Patrycja, ile można? No, starczy. 3,5 godziny trasy przed nami. Kolejny pyrkon, już chyba, nie wiem, 8, 9, 10 zaliczony. Wyjątkowo bogaty, wyjątkowo obfity. Dziennie chodziliśmy po 15-20 km, także myślę, że 60 km w te 3 dni pykło. Basen zaliczony, pyry zaliczone. Mam nadzieję, że Wam się również materiał podobał, a jeżeli spotkaliśmy Was na żywo, to dziękujemy, prawda, i pozdrawiamy. I tyle. Zapraszam zostawić ocenę, komentarz i nara. Elo.